Nyob zoo os, rov qab los qhia ntawv Hmoob thiab ntawv Suav ua ke lawm thiab na yom. Hnub no Phi Neb kuj yuav los hais txog nqe lus hais tias tsis yog tus koj xaiv los tsis ua li cas no na. Los peb mus mloog tau los. 你好，我最爱的人。 Nyob zoo os tus me neeg kuv hlub tag. 就算你的选择， txawm tias tus koj xaiv 不是我了也没事， tsis yog kuv lawm los tsis ua cas. 我很感谢， kuv ua tsaug ntau ntau. 你把你的爱情给了我一次， qhov koj muab koj txoj kev hlub rau kuv ib zaug os. 你最喜欢的那个不是我， tus koj nyiam tag tsis yog kuv los. 我不伤心的， kuv tsis tu siab os. 我想是， kuv xav tias 不是真正是我的那个而已， tsis yog kuv tus tiag tiag no xwb os. 我希望， kuv vam thiab cia siab hais tias 你选的那个要更加爱你10倍。 Tus koj xaiv yuav hlub koj li koj hlub nws 10 npaug os. 还有放心吧， thiab tso siab mog. 我再不会打扰你了， kuv yuav tsis khuam koj kev dua lawm os. Wow, peb kawm ntawv Suav thiab ntawv Hmoob tag lawm na. Tab sis nco ntsoov hais tias txhob hnov qab saib xyuas koj tus kheej thiab. Yog hais tias koj kuj yog ib tug neeg uas muaj cov teeb meem nyob rau hauv xws li koj cov khaub ncaws dawb, koj cov khaub ncaws liab los mob mob plab mob duav thiab xws li ntawd, peb cov niam tsev yog tias koj yog ib tug neeg uas tab tom tsev me nyuam poob qe qe los yog hais tias muaj me nyuam nyuaj tshaj plaws, xav muaj me nyuam tshaj plaws los tsis muaj kiag li, thiab tsis tas li ntawd koj qhov chaw mos los nws khoob khoob nws tsis ceev lawm, nws qhuav qhuav tsis muaj dej, ua tau rau koj ob niam txiv sib cheg. Kuv qhia rau nej tias nej cov teeb meem no yuav ploj mus na. Qhia koj los noj pob tshuaj poj niam Angela ntawm no, nws tus nqi los yeej tsis kim kiag li, nws nyob rau ntawm 815 npaj xwb. Yog hais tias koj muaj cov teeb meem no thiab no ces koj xam maj hu tau rau ntawm kuv tus npawb xov tooj los yog tias kuv tus Facebook los yeej tau ib yam nkaus li thiab na los. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus, nej tseem muab nej lub sij hawm los koom kuv rau qhov clip no thiab na.